Aujourd'hui débute la semaine économique de l'école cantonale de Watteville. Elle a lieu dans les locaux de la société Haka Gerodur à Benken. L'entreprise a mis à disposition ces locaux pour permettre aux jeunes d'avoir une expérience directe avec l'économie. Les élèves ne savent pas encore vraiment ce qui les attend dans les prochains jours et ils n'ont pas tellement de connaissances sur l'économie. La plupart d'entre eux aborderont ce thème pour la toute première fois lors de la semaine économique. Au terme de cette semaine économique, les participantes et participants disposeront de connaissances de base en économie. Pour cela, ils dirigeront seuls une entreprise à partir d'aujourd'hui. Le CEO ne manque pas de saluer les jeunes personnellement. Ich freue mich jeweils auf einen Haufen neue Gesichter, auf ganz interessante Fragen in der Fragestunde an den CEO und vor allem auf die jugendliche Leichtigkeit von all diesen Studenten. Die Wirtschaftswoche die hat einen festen Platz in unserer Jahresagenda. La semaine économique débute maintenant. En premier lieu, les élèves doivent formuler leurs attentes, mais également leurs craintes par rapport à cette semaine. Au terme de la semaine économique, un bilan sera dressé. Des animateurs, issus du monde économique, accompagnent les élèves pendant leur semaine économique. Les jeunes vont maintenant endosser le rôle de membres de direction durant une semaine. Pour ce faire, ils seront coachés par des animateurs. Ich erwarte von der Wirtschaftswoche, dass ich ein bisschen mehr praxisorientiert arbeiten kann und nicht so theorielastig. Was ich auch erwarte, ist, dass ich mehr Sachen lernen kann, also eben andere Techniken, wie auch Arbeitsweisen und dass ich jetzt auch mehr Leute kennenlernen kann, also andere aus anderen Klassen, was man sonst in der Schule eher nicht so hat. Ich bin mit der Erwartung hierher gekommen, um Erfahrungen zu sammeln und ein bisschen zu sehen, was man im Unternehmen so alles macht, was für Aufgaben das gibt und auch mal ein bisschen weg vom Theoretischen von der Schule und ein bisschen praktische Erfahrungen zu sammeln. Les semaines économiques doivent leur important succès aux animateurs et animatrices qui sont des professionnels issus du monde économique. Pendant la semaine économique, ils supervisent la simulation d'entreprises Vivag. La tâche la plus importante pour les animateurs est de coacher les jeunes. Les connaissances pratiques ainsi que la grande expérience professionnelle et personnelle des animateurs font de la semaine économique un événement unique. Les animateurs transmettent également les compétences nécessaires en matière de gestion d'entreprise. Pour ce faire, ils peuvent utiliser le matériel pédagogique de la Fondation Ernst Schmidheiny. La Fondation a bien préparé les animateurs lors d'une formation intensive de 4 jours. Also meine Motivation als Fachlehrer ist, dass ich mit jungen Leuten eine Entwicklung durchmachen und auch mein Wissen, das ich auf der einen Seite erlangen auch einbringen kann. Auf der anderen Seite ist es natürlich auch so, dass ich immer wieder von so einer Wirtschaftswoche extrem profitiere, rein schon vom vernetzenden Aspekt, wo ich mein eigenes Wissen immer wieder auffrischen kann und wieder auch die Vernetzungen erfahren von dieser Komplexität, die in dieser Wirtschaftswoche eigentlich abgeht. Und das bringt mich persönlich auch weiter. Ich möchte bei dieser jungen Generation Verständnis wecken für wirtschaftliche Zusammenhänge. Ich möchte zeigen, dass es nicht ganz einfach ist, eine Firma erfolgreich zu führen, aber dass es möglich ist. Ich möchte die Freude wecken, daran Entscheidungen zu treffen und auch Verantwortung zu übernehmen. Weiter auch der Umstand, dass wir das geschult bekommen haben. Wir haben miteinander in dieser Schulung erfahren, was wir wie wo einsetzen können, welche Tools. Und der grösste und wichtigste Punkt auch, dass wir mit erfahrenen Wirtschaftswochen-Dozenten oder Lehrern einsteigen können und durch das auch von deren Erfahrungen profitieren und den Aufwand auch entsprechend reduzieren können. Au cours des semaines économiques, les jeunes dirigent une entreprise durant une semaine. Ils doivent prendre des décisions et assumer la responsabilité de leur entreprise, des collaborateurs et de l'environnement. Ils s'identifient très rapidement à cette tâche. Wir sind das Unternehmen TWB. Mein Name ist Katja und ich bin der CEO. Das heisst, ich bin für
Führung verantwortlich. Mein Name ist Sarah und ich bin die Marketingverantwortliche in unserem Unternehmen. Ich sorge dafür, dass alle unsere Kunden zufrieden sind mit dem Produkt. Ich bin der Luca, ich bin der CFO und ich schaue, dass alles mit den Finanzen stimmt. Ich bin Julia und bin für das Personal zuständig. Les élèves sont conscients de ne pouvoir bien gérer leur délicate mission qu'en équipe. Mein Management-Tipp ist jetzt zum Beispiel, was ich erfahren habe in dieser Wirtschaftswoche, es ist sehr wichtig, dass man zusammen im Team schafft und dass man wirklich jede Perspektive von jeder Person anschaut und zusammen diskutiert und schaut, was für Meinungsverschiedenheiten haben wir, wie können wir vorgehen und wie werden wir unsere Entscheidungen fällen. Les semaines économiques sont destinées aux gymnasiens. Beaucoup d'entre eux découvriront tardivement, et certains même jamais, ce qu'est le travail dans une entreprise. Le début d'une semaine économique. En très peu de temps, les jeunes deviennent des membres d'une direction. Les animateurs leur expliquent brièvement leurs tâches. Les élèves vont reprendre la gestion d'entreprises existantes après leur 10e année d'exercice. Les animateurs leur présentent la situation de départ pour leur entreprise. Pour commencer, toutes les entreprises des élèves ont la même situation de départ, mais elles sont aussitôt concurrentes. Les jeunes peuvent choisir le produit que les entreprises concurrentes produiront. Bien entendu, chaque entreprise a alors besoin d'un nom adapté. Les jeunes entrepreneurs formulent une vision pour leurs entreprises et une stratégie qui en découle. Au cours des semaines économiques, le cadre de référence pour les stratégies entrepreneuriales est la Triple Bottom Line. Cela signifie que le succès d'une entreprise se mesure aussi bien à l'aide de critères économiques, sociaux qu'écologiques. Alors, avec quelle stratégie une entreprise peut-elle réussir le plus durablement possible ? Les animateurs expliquent aux jeunes entrepreneurs la situation de départ du prochain exercice. Il s'agit de comprendre ce qui se passe actuellement dans le monde extérieur à leur entreprise, par exemple le niveau d'augmentation des prix, les changements dans les attentes des clients ou les évolutions technologiques. Les directions analysent leurs entreprises du point de vue des finances, de la clientèle, des processus et des collaborateurs et évaluent la situation de départ. Ensuite, elles préparent leurs décisions. Les décisions doivent s'aligner sur leur modèle et leur stratégie. Lors de cette tâche exigeante, les animateurs soutiennent les élèves en les conseillant et en les motivant. Les élèves peuvent saisir plusieurs fois leur budget et tester ainsi leurs décisions à l'aide du système. Cependant, sans l'influence de leurs concurrents. Quelque temps plus tard, les entrepreneurs reçoivent le prochain rapport d'activité avec les résultats de leurs décisions. Ils voient alors, pour la première fois, les résultats de leurs concurrents pour cet exercice. Ensuite, les élèves analysent leurs résultats et cherchent les causes des différences éventuelles en comparaison avec leurs objectifs avant que les animateurs n'initient le prochain exercice qui contient de nouveaux défis pour les jeunes entrepreneurs. An dieser Wirtschaftswoche hat mir ganz klar unser Arbeitsteam gefallen. Ich muss wirklich sagen, wir haben ein super Team mit 6 verschiedenen Leitungen, wo wir Talent und Fähigkeit von jeder einzelnen Person herausholen können. Und somit haben wir von jedem Bereich eigentlich wirklich super Wissen gehabt und gute Zahlen schlussendlich und guten Erfolg. Le moment fort d'une semaine économique est l'assemblée générale que tiennent les entrepreneurs. Dans certains cas, les animateurs organisent à la place un salon des investisseurs. Dans les deux cas, les jeunes fournissent, comme dans la réalité, des indications sur la réussite
ou l'échec de leur entreprise. La semaine économique touche à sa fin. Les jeunes entrepreneurs retournent à leur quotidien scolaire, avec de nouvelles connaissances et des expériences personnelles passionnantes qui les accompagneront dans leur vie professionnelle future et en tant que citoyennes et citoyens. Les semaines économiques sont un projet commun et une performance commune de l'économie suisse. Les chambres de commerce régionales compétentes en gèrent l'organisation sur place. Elles entretiennent le contact avec les différents gymnases ou lycées et recrutent les animateurs pour les semaines économiques qu'elles organisent. Alle Schüler kommen ja mal raus ins Leben und müssen sich ihren Lebensunterhalt selbst verdienen. Es macht Sinn, den Schülern auch einmal die realistische Situation zeigen, indem wir in Firmen rausgehen und dort Unternehmen gründen und bilden und sie einmal eine ganze Woche durchspielen können, wie es würde zu und her gehen im reellen Leben. Les semaines économiques ont de plus en plus souvent lieu dans les locaux d'entreprise. Lieu idéal pour découvrir au plus près le monde de l'économie. Plus de 200 entreprises de différentes branches et de toutes tailles envoient leurs collaborateurs aux semaines économiques en tant qu'animateurs. Par ailleurs, de nombreux indépendants et retraités s'investissent dans les semaines économiques. Les entreprises implantées localement soutiennent les semaines économiques, par exemple en tant qu'hôtes ou sponsors de différentes classes. Die Ausbildung findet heute immer mehr in Schulbänken statt. Schüler und Studenten kennen die Wirtschaft, insbesondere die Industrie, vor allem aus dem Fernsehen oder vom Hörensagen. Die Nähe zu der Wirtschaft scheint mir jedoch zentral. Grâce à leur contribution financière, les sponsors nationaux rendent possible le déroulement des semaines économiques et financent les moyens pédagogiques. Die Wirtschaftswochen gibt es schon seit 1972 und die Stiftung verfolgt seit damals das gleiche Ziel wie auch heute, nämlich junge Menschen einmal Wirtschaft erleben zu lassen. Und warum das? Die Stiftung möchte gerne, dass junge Menschen wissen, wie die Wirtschaft funktioniert, welche Zielkonflikte es dort gibt und welche Rolle die Wirtschaft eigentlich in unserer Gesellschaft spielt. Die Stiftung hat bei den Wirtschaftswochen folgende Aufgabe. Sie ist für die Ausbildung der Fachlehrer zuständig und für die Weiterentwicklung des Lehrkonzepts und einfach als Drehscheibe für alle die vielen Beteiligten an der Wirtschaftswoche. Die Gesellschaft der Zukunft muss wirtschaftliche Zusammenhänge kennen. Und darum ist die Schmidheiny-Stiftung auch committed, um das sicherzustellen, ihren Beitrag da zu leisten. Im Sinne von, dass wir versuchen, mit unserem Spiel eben Durchdringung bei den Mittelschulen, bei der Akzeptanz der Rektor, der Lehrer, alles in dem Sinn zu fördern. Und darum auch einen wesentlichen Beitrag zu leisten, dass eben die Wirtschaftskompetenz der Gesellschaft oder der Generationen von morgen sichergestellt ist. Es ist ganz klar, dass die Wirtschaftswochen eigentlich jeder muss haben. Das ist eine coole Sache. Es gibt auch Möglichkeiten, die Wirtschaft wirklich hautnah zu erfahren, sich interaktiv da miteinander auseinanderzusetzen. Nicht nur als Schule, als Klasse, sondern eben auch als Unternehmen. Und ich glaube, es ist eine einmalige Chance für alle Schüler, die Erfahrung zu haben oder auch machen zu müssen, damit sie fitter sind für die Herausforderung der Zukunft. Sei das im Privaten, sprich, wenn man irgendeinen Kauf macht von einem Eisschrank oder einem Auto oder so, oder sei das dann im beruflichen Umfeld, wo man eben gezielt muss wirtschaften, wo man muss Erfolg in den Märkten und mit den Leistungen bringen. Les semaines économiques représentent la Suisse en action, et ce, depuis plus de 40 ans.